Ceist a 30 agus deann sé réitigh an chathair mód seo a leannas. Is chathair mód é de bhór go bhfuil an córa chathairméin. So an seo tá mé géirí fáil réig leis an mód dó, okay? Mar bhálam just ex chathairm le ihar éigean ag deir. So tá an mód dó sin ag chur isteach orm. So cad ba cheartam chur le mód dó? Well, móda cailíonn sé sin amach lúda agus a ballart. Agus fá agus olrú, fá agus roinnt cailíonn siad a hín amach. So chun móda dó a chealú amach cá mé lúda dó chur le gach taobh. So chur mé an dó é chun an dó seo chealú amach, but an sin cá mé é sin chur an taobh dheis go maith. So an céad le lína eile sin ex chathairm le trocha dó agus sin é an freigra.